Узаемасувязь паміж фізічным і псіхічным дабрабытам вучоныя адзначылі даўно. Таму сусветны дзень здароўя і вырашылі адсвяткаваць так актыўна, адзначаюць арганізатары забегу. При физической активности вырабатываются эндорфины, гормоны радости. Можно, конечно, их получить другим способом, но при помощи физической активности мы укрепляем мышцы, суставы. То есть это полезно, в общем, для нашей физической подготовки. И, естественно, это положительно влияет на нашу психику. Узрост удзельнікаў забегу ад самых маленькіх да спартсменаў са стажам. Рыхтуюцца да старту і школьніцы Дар'я і Даніэла Марыя. Аб спартыўнай падзеі дзяўчынкі даведаліся з сацыяльных сетак. В обычной жизни бегаю, вот только потеплело, пропал мороз, можно бегать без обветренного лица. Вот, я бегаю по селу по своему, знаете. Вот. А сегодня бегу, потому что ну, есть такой очень знаменитый марафон, как бы, у Натальи Водяновой «Бегущие сердца», мне кажется, все про это знают. А этот вот марафон, который мы бежим сегодня, это наша местная версия. Классно пробежать. Я занимаюсь танцами, бегаю не так часто, но все-таки занимаюсь спортом. И круто, когда наша молодежь в Бресте поддерживает такие мероприятия. Мне кажется, это очень классно. Невялічная рытмічная размінка і старт. Усяго тры дыстанцыі – 1, 2 і 5 кіламетраў. Кожны сам мог вызначыць адлегласць, якую вырашыць пераадолець. Спорт – это, конечно же, хорошо, приятно и радостно. У нас есть большая группа людей, единомышленников, с которыми мы собираемся, бегаем, проводим мероприятия различные. Это интересно, здорово и действительно жизнь приобретает много разных красок. На фінішы традыцыйна медалі і дыпломы для пераможцаў забегу. Але з галоўным прызам – добрым настроем засталіся ўсе ўдзельнікі. Евгения Мороз, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».